Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд Алагиры районы бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтимӕ. Сӕрмагонд ӕмбырды ӕрдзырдтой ивгъуыд азы хатдзӕгтыл. Районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ, сарӕзтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 102 бынатӕн. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц цыхтуадзӕн цех саразынмӕ. Республикӕйы экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Цориты Алетӕ радзырдта, Алагиры район цавӕр паддзахадон проектты архайдзӕн, уый тыххӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй районы аиуварсгӕнинаг фарстатӕ бирӕ ис. Уыдонӕй иу комплекс Мамысоны арӕзтад. Министры хӕдивӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй районы туризмы райрӕзтыл хъӕуы бакусын. Кӕд нӕм фӕнд ис, цӕмӕй туристтӕ нӕ республикӕмӕ цӕуой, уӕд фӕндӕгтӕ аразын ӕмӕ цалцӕг кӕнын хъуамӕ ныридӕгӕн райдайӕм. Премьер уыцы хъуыдыйӕ разыйӕ баззад. Район достаточно активно участвует и в мероприятиях 17-18 года, и СТК-59, и общество с ограниченной ответственностью «Владку». «Владка» активно участвует в программе, и мы надеемся на то, что результаты будут в виде новых рабочих мест, потому что жители от нас ждут решения проблемы занятости. А дальше и увеличение налогов, поступающих как в местные бюджеты, так и в бюджет республики. На основе этого уже дальнейшее развитие.